Yeah, this one here, I'ma dedicate it to all my loved ones who passed away. I'll see you on the other side. Anu waso leo langa koi fieke pare amakanga mafukanga inga pele le mafainga ngaleanga. Rest in peace to my families, wamalang to all my aunties, uncles, grandpas and to all my grandmothers. Lo fa mo oko uma au ngenga do mafukanga manga kupea oko ikalo sanga mane maninyo lo imakai kangi ai le faku male ele olupe fa alele wa mafua yo lenge pese oko wopele lo faku ka umalepe uile fainga ka fangalonga kale ngalo yaso ekele uile mafai wa masale ipu bai wanga ongi mo nga fai vale ele mafai nga bai ai peole kimuile mo nga ngimo ilau ba ai au sei ale sam se mangu le se kali mai wolele le se moyo mafo fanga wanga o se mai ma uepe angale ai le o se fa penge yele su le foi au ai le ai masasinga ke mafai nga ke su yele kai makoe au mai wanga ole kuele langi e pule mai e fai le filifili nga le lalo langi mamea ungo wakumu ai wai asila fia lo ulo ko mamea olo ia ye kumule fia fa oso fia le nganga fa fekai yo ukua ai le ola songa ai melele sa koka wasale ba fika awase mangu ya mo mako ngei oloko pulelele ngei wasafi ai le fa mo sa fa wa fa pole ngei wokingo mai go wa inga pele se wa fa malole ka uma fai manga kuwa awange ngalo lako umba yanga mafuai ke ule loko awole abesea le sa loko nga fa mangu yanga mame umo wakako faya ea le ngau male finga u yake oema useluma nga ya mangu ya makako ma wole fia ya o ngale kaukinga o ngai makua e fai malu ikaule mafaufa wa mai se aka uo le makipa male polonga ya kako ma wole sa loko nga alofa mongi e ufi le fa maongi le ai se fo ye kule kof omo ongolo uanga ya kako ma ule fe alo fangi ma lo fale isi ya kako ma wole loko e kas apai wo yai se upu wasala ya lafo ai e fa mangalo le aka li pepai wo yai se anga wasasi e fa ababau ai nga ia elo ainga ia fusie le alofa ua le fangalo inga ia e umau ilo lima e fa ababau ai nga ia elo ainga ia fusie le alofa ua le fangalo inga ia e umau ilo lima e fa ababau ai nga ia elo ainga ia fusie le alofa ua le fangalo inga ia e umau ilo lima. Yeah, I know it's hard, but you gotta stay strong. You gotta keep your head up. Family over everything.